Djawe, na mesa prinsipal nos tin señora Suzanne Camelia Römer, kende ta Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, huntu ku nos epidemiólogo señor Gerson Brood, kende lo bai duna un último desaroyo relashoná ku e coronavirus. Mi ta pasa palabra mesora pa señora Römer. Sí, kòrtiku mi por splika e intenshon. Nos a disidí riba rekomendashon di e tim di komunikashon di nos ku tur djaweps nos ta bini un ratu ku un dje ekspertonan ku por duna e último status di e asuntu di coronavirus, dus e por ta ku no tin nada òf por ta ku tin algu. Pa duna oportunidat pa hasi pregunta, anto tur djaluna nos ta kuminsá saka un boletin òf un komunikado ku tambe ta duna status. Dus mi ta pasa e palabra yorí dirèkt pa dòkter Gerstenbluth. Sigur, señor Gerstenbluth. Masha danki. Señor tur bon tardi. Danki pa e oportunidat atrobe. Eigenlijk mi kier a usa e oportunidat si di mag di djis Repasá un par di puntonan ku a bin na nos konosimientu, anto mi ta kere ta importante pa touch base anto wak si bosnan por yuda nos divulgá e informashon ei. Pa promé nos a nota ku tin un skarsedat despues di tur e informashon ku nos a duna tin un skarsedat na Kòrsou di hand sanitizer. Den nos, mi tin ku bisa algu erover, tin un par di kos. Kòrda bon shonnan den nos notisia, den nos informashon ku nos ta duna, ta bon ku hende ta buska hand sanitizer, pero e mensahe prinsipal ta pa laba man. Laba man frekuentemente ku awa i habon, esei ta keda e método mas prinsipal pa bo tuma medidanan di prekoushon i prevenshon pa bo mes. Ora no tin awa y e bon si sanitizer pero no si sa tin un scarsedad corda locual bo por usa ta conan hand gel of loke sea cu ta por lo menos 60% y ariba. Mi sa cu mi a bisa den pasado 70% esey tabata e richtlijn tambe te cu awor aki. Mi tin cu bisa esey ta keda locual mi mes mi mes ta bisa 70% pero e berdad ta no sa cu 60% pariba Tambe ta adekuá. Tin handrub ku bo por usa, handrub alkohòl ku bo por usa tambe. Tin otro alternativa, tin un produkto lokal ku tin un pinguin riba dje, mi no tin mag di usa brand, no, pero mi kier sa ta sumamente popular riba nos isla pa de laatste di pida kos. Eigenlijk e produkto ei si tin 60% di alkohòl i mas tambe ta algu ku por usa. Nan por yama mi danki despues. Nos tin un petishon tambe. Eigenlijk e petishon ta bai pa botikanan, supermerkadonan, tokonan pa yuda nos pasobra nos sa ku tin hende por ta ta hasi uso di situashon ei ta kumpra stòk grandi di sierto konan anto por ta por wòrdu usá pa bende despues òf no. Pero nos ke hasi un súplika na públiko en general pa tene kuenta ku bo kompatriota, ku bo hendenan, bo bisiñonan, ku tur hende riba pais. Nos tur tin mester di sierto konan, anto p'esei nos lo tambe hasi un petishon pa e mesun negoshinan ei, botika, supermerkado, etcetera, pa wak si nan por yuda nos, si naturalmente si hende ke pa bende, pero pa wak si nan por limitá e kantidat ku ta bende pa persona. Pa asina tene kuenta ku tur hende por haña ku no tin un skarsedat di mas. Ke men kere eseinan ta importante pa nos bai wak kiko por hasi. Tambe tin skarsedat riba isla pasobra tur hende aunke nos ta duna informashon ku e mondkapjesnan komun i koriente ku no tin prueba ku nan ta efektivo kontra pa no laga e virus pasa. Por ta e si ta forma un barera pa no laga e gotanan pasa, ke men no laga humido of vocht pasa, pero e virus mes por pasa doorheen. Sin embargo, nos ta mira ku tin un run riba e mondkapjesnan ei. Atrobe, ke p'esei mi ke reiterá, e issue ta bo tin mas kos ku bo por hasi pa evitá pa abo bira malu. Un prinsipal i lógiko sin usa nada ta tene distansia di hende ku ta openlijk malu ku ta tosa, ku ta nister etc. E petishon ta atrobe shonnan laga nos tene nos mes na reglanan di higiena. Tapa bo tos, tapa bo nister, manera nos a splika varios bia, pero abo mes tambe si bo ta mira hende ku ta tosa hopi etc. Tene un distansia. Tene un distansia di por lo menos dos meter, dikon? Pasobra e e e virus ta pasa via di gota, anto e gotanan no ta travel na distansia largu. E ta travel promedio pa un distansia di dos meter, despues e ta kai abou na suelo òf riba mesa etc. Keme si bo ta tene distansia esei tambe por ta un medida di protekshon. E atrobe e mondkapjesnan ku si tin un fil ku ta filtrá ku ta sòru pa e virus no pasa ta otro tipo di mondmaskersnan. Esei nos ta yama e FFP2 òf N95 esei ta ta e e eksigensianan ku tin pa e tipo di mondmaskernan ei. Esei mundialmente Tin un tekort riba dje pasobra asta e paisnan ku ta produsí nan, nan tin un exportverbod òf otro paisnan ta wanta tene nan paden pasobra nan tambe tin mester. Ke di repente tur hende tin mester, ke men ta sumamente difísil pa bo haña nan. Nos tin por lo pronto por den den sigur den fase prinsipio nos tin sufisiente, solamente nos tin ku bai òm na un manera Efectivo, eficiente cu esunnan cu nos tin. Tin peticionnan afo pa haña mas, ki ora esey lo bin, esey mi no por bisa, pero bay trankil cu e mondmaskernan, no haci bo mes loco, eigenlijk e no ta yuda contra di e virus, ke men eigenlijk no tin mester. Mi tin cu bisa algo tambe over di e numernan di telefon. Lastimamente nos a nota pasobra ta tin keho cu cierto numernan di telefon. Juist, dat is het goeie. E numernan di telefon cu nos a duna prome, esun nuebe, tres, kuater, sinku, tin lastimamente un problema cune, cu nos haña sa cu hende a rabia, nan a purba localisa nos of haña nos a bisa cu nos no tey, nos ta tey. Numa a resultá ku sierto numbernan no ta kai riba e number ei òf e ta kai riba un radioemisora lokal en bes di kai serka nos. Anto manera ku esnan por komprendé ku e ta un tiki ferfelu pa nan, anto e ta tiki ferfelu pa hendenan ku ta yama tambe. Ke meni por lo pronto nos tin ku deskontinuá e e number ei, anto nos ta bai traha riba dje pa bin ku un alternativa mas pronto ku ta posibel pa haña e fásil tòg pa hende por yama. Tambe e sero ocho shen tambe ta tin un problema di no tur hende por a yama riba esei. Nos ta bai buska un solushon di forma ku tambe por WhatsApp riba e telefon i ku tòg hasié gratis si ta posibel. Anto ora e number ei ta bin disponibel lo nos duna di konosé, nos ta duna e informashon ei adekuá. Por lo pronto por yama nos riba e landlinenan, eseinan ta esunnan ku ta mi tras gumi ta kuater tres dos dos ocho sinku sero òf ocho sinku unu òf ocho sinku sinku. Danki Dòkter Gerstenbluth. Eseinan ta na oranan di trabou so. Mi tin un remarke mas anterior i mi ta stòp. No, no, dal bai. Mi kier a djis bisa algu. Ayera ta tin un tera un were were over di un negoshi na Tera Korá. Ku hende ta kana rònt ku masker, ku hende ku ta nashonal chines, un hel verhaal. Lastimamente manera sa sosodé mas bia den último simannan tin yen notisia ku ta skeiru, e ta tuma hopi esfuerso i hopi energia di nos tambe pa set the record straight, anto hende ta wòrdu hasi loko, nan ta spanta, tur hende kuminsá grita yen ko. En todo kaso nos a bai, nos a veriguá, tin un hende en bèrdat ku a yega di China resientemente, e no ta malu, nada no falt'é, e mes no ta bin trabou, el a el a tuma desishon di hiba un karantèna voluntariamente p'e mes pa dieskuater dia ku di nos no tin mester, pasobra manera nos a splika mas bia E malesa bo no por pas'é si bo mes no ta malu. M'a verifiá esei atrobe ayer ayera ku un top viroloog, anto e top viroloog ta di nos mes. Ta meneer Byron Martina ku ta, mi sa si bosan ta kòrda, e dia ku a deskubrí coronavirus pa SARS na 2003 tabata professor Osterhuis. Osterhaus, sorry, Osterhaus. Bon, pero e right hand man di Professor Osterhaus ta Dòkter Byron Martina. Eigenlijk esun ku a diskubrié ta Byron. Anto esei ta mes un tipo di virus ku nos ta papiando di dje awor aki. Dus esaki ta really un top eksperto riba e tereno. Anto m'a verifié un bia mas. Byron konta mi, wat is de stand van zaken di siensia? over di e momento ku bo por pasa e malesa pa otro. Anto e di ku mi mayor tin grupo chikitu ku ta pensa ku nèt promé ku bo ta haña síntoma por ta bo por shed e vírus ainda pero den konsentrashon masha abou mes. Pero e gran mayoria di eksperto ta bisa na momento ku abo bira malu e ora ei bo ta pasa e vírus, no promé. Ke men e mensahe ei ta keda na vigor, anto e mensahe ei ta e forma parti di dikon nos maneho ta manera e ta. Anto dikon nos ta bisa asta si di bo ta bin di un pais ku tin transmishon, si bo no ta malu bo no ta forma un peliger, pero si nos tin ku tene in de gaten ora bo si bira malu pa sòru pa bo no sali pafó, yama nos etcetera etcetera etcetera. Mi tin ku ke men di na Tera Kòrá no ta tin nada pa niun hende no tin miedu. De laatste kos mi ke bisa, anto esei ta bai bek over di numernan telefon, nos ta nota, anto mi ta bisa esei vooral namens tur mi koleganan ku ta traha masha duru ku ta esunnan ku eigenlijk ta tuma e telefon, ta tuma e mensahenan. Nan ta haña, nan ta ripará ku den ora ta. Pa sigurá tur hende ta ku masha plaser mes nos ta atendé tur hende en tur nesesidatnan ei. Anto tur hende ku tin mester di nos oido ekspertisio naturalmente, pero tin masha hopi yamadanan di wega, di chèk si nos t'ei si òf nò, si chèk ku nos ta traha si òf nò, si ta bèrdat ku nos ta eksistí riba e mundu aki. Shownan, nos ta eksistí. Nos t'ei pa mas ku 30 aña. Nos ta hasi nos bèst pa duna informashon. Por fabor tene e yamadanan pa en bèrdat si bo ta preokupá, bo tin pregunta spesifik over di corona pasobra p'esei e numbernan t'ei. No pa otro kos, tin bo dòkternan di kas tambe etcetera, pero por fabor mantené esei, pasobra si bo blòkia e numbernan ei pa otro kos, e ora e hende ku sí tin pregunta serio, nos no tin tempu pa atendé ku nan poko. So please, si despues henter e e corona business aki terminá, anto bo ke chèk si nos ta na trabou òf chèk si nos ta eksistí, ku mil amor, chèk numa, it's all fine. Pero por fabor nos ta pidi koperashon di un i tur. Si e numbernan t'ei, si nos ta komprendé ku hende tin mester di informashon ku nan ke sa, libremente please bèl si bo tin pregunta, bo more than welcome, pero ten'é na esei. Esei ta un petishon di parti di tur mi koleganan. Danki Dòkter Gerstenbluth. Promé ku mi bai sala mi ta wak bèk un ratu na Ok, nos ta bai mesora pa sala. E promé pregunta ta bai pa Germon de Lima. Esaki ta e pregunta pa minister. Nos tabatin ayera un item di parti di e Conseho di Raad van Advies. Kaminda ta conseha pa cierto cambionan den ley mirando cu nos tin leynan antigua di for di aña 20 pa loke ta trata malesanan cu ta worde transmiti asina ki cu si no cada bia mester bini cu un LB ham pa trece cambio ki dia nos ta bay traha riba esaki pa asina garantisa salubridad den su totalidad. E lei ta den proseso kaba, e ta e tin un promé konsepto kla, eigenlijk ta tin un diskushon si mester traha un lei òf mester split e na dos. Awor aki nos ta trahando riba un lei ku ta eigenlijk e mesun sistema ku Sint Maarten i Hulanda, anto mi ta kere ta dura mashá promé ku mi ministerio tambe por kaba duna un konseho, anto e tin ku bai Pa evaluashon na WIZ, tin ku bai Financiën anto pa e bai Raad van Ministers, Raad van Advies, kana e kaminda pa Staten etc. Pa loke ta trata si. E lei ta di 19 21, no di 20, si no nos tin shen aña kaba. E tin, sorry? Di 19 21. Si no lo tin shen aña, to dat is de moeite waard pa, no no no, ainda no. Ainda no, casi. Pero awor, otro parti tambe cu ta trece hopi preocupacion den comunidad e parti turismo anto cu e coronavirus. Nos sa atrobe hopi barco ta biniendo, mi ta kere mas claridad riba e parti aki, kico nos ta haciendo, nos sa henter e proceso di barconan tin cu duna e raportahe, pero pa splica, pero tambe awor aki cu nos ta tuma nota cu Hulanda su kantidat di personanan ku ta ku tin e virus aki tambe ta bezig ta loop op. Kiko nos ta hasiendo pa sigur nos nos aeropuerto anto pa barkunan tambe? Básikamente e medidanan ku nos ta tin kaba ta mes un medidanan ku ta in place. Anto e ta basá riba atrobe lokual mi a bisa kaba ki ora bo ta malu solamente ora bo ta malu bo por pas'é si bo si bo tine. Ki ora bo ta mas. Tin mas chèns ku en bèrdat bo tin e coronavirus ta karga. Si bo a bini di un pais ku tin transmishon na granèl, kaminda tin hopi kaso, esei ta lógiko. Si bo bai un lugá, por ehèmpel, na Merka tin 62 kaso, henter Merka. Merka tin 360 mion hende ta biba nan. Ke men e chèns ku bo ta bai Merka anto kontaktá ku un di e 62 hendenan, ku por sierto tur ta isolá, ta masha tiki mes. Ke men p'esei Merka no ta wòrdu konsiderá komo un pais ku transmishon sistemátiko, ondersteund, ja, wijdverbreid. Te ku awor aki esei no ta konta pa Hulanda tampoko. E ta konta si pa Italia, Italia del Nort, Italia kaminda tin masha hopi kaso mes. Na Korea, Sur Korea, masha hopi kaso mes. Na China naturalmente, na etcetera. Ke men asina tin diferente pais ku si tin nos atenshon, kaminda si nos ta bisa e chèns si bo bai e paisnan ei ta grandi ku si bo por kontagiá. Anto p'esei e lista ei ta wòrdu di update dor di nos. Ora tin mester di update e pasá pa imigrashon, anto yora imigrashon na airport sa ku nan ta puntra hendenan ku ta biaha internashonalmente si bo a bin di un di e paisnan ei, bo ta nota malu, fine, pero ata un health alert. Anto e health alert ei ta bisa, si bo haña síntoma, keda kas, bèl nos. Esei ta e manera prinsipal ku bo ta hasié na tur pais, eigenlijk. Bon, anto pa Hulanda atrobe, nos ta vigilá, nos ta den kontakto estrecho ku RIVM, nos ta wòrdu di update regularmente un par di bia pa dia pa kiko ta pasando, anto ki medida ta tuma. Ora ta yega asina leu ku nos ta bisa, Up till here, no further, Hulanda lo wòrdu inkluí den e lista, mientras tanto ku nos mes no tin kaso. Mi ke kòrda bon, no? Una bes si e virus mester drenta nos pais, naturalmente nos ta purba evitá esei mas tantu ku ta posibel, but the day will come. Mi ke, mi ta keda bisa esei. Bon, pa e simpel motibu e manera kon e virus ta wòrdu transportá, pasobra bo no por tene afó, anto pasobra, anto surprise surprise, Kòrsou ta forma parti di mundu. So, p'esei bo ta bai hañ'é, whether you like it or not. Pero, mientras tantu, bo ta hasi bo bèst pa ten'é afó. Una bes k'e yega, si e lo plama, pasobra esei ta di dos reto, si e yega, kon nos ta kontené mas tantu ku ta posibel, kon nos ta evitá p'e plama na granèl na Kòrsou. Ya, eigenlijk e focus no mester ta riba kiko nos ta hasi una bes k'e yega, pasobra ku e ta yega, we know. Pero si e yega, tambe tin kondishonnan butá ku kiko nos tin ku hasi pa evitá p'e plama. Si e plama hopi, e ora tur e kosnan ku nos ta hasiendo awor ta bira algu otro. No maakt het niet uit pa tene hende afó òf aden etcetera. Bo tin ku focus p'e pa evitá p'e plama sigui plama verder. E ora e focus no ta ken ta drenta pasobra te ei kaba, that's not the point anymore. Pero e point si ta kon ta evitá p'e plama na Kòrsou. Siguiente pregunta ta bai pa Franklin Haseth. Si, señor Gerstenbluth a hasi menshon awor di Ku nos mester preokupá laga bisa di paisnan kaminda tin outbreak hopi grandi, Korea, Italia, Iran, keseinan. Pero na unda na unda nos ta hala e liña eigenlijk? No ku no ku mi ta bisando ku ya mester kuminsá kontrolá tur hende, pero por ehèmpel Hulanda, awor ki Hulanda ta pagá na 82, anto Merka ta pagá na 177. Pero mi ta komprendé ta un pais grandi, anto bo saka e porsentahe, pero unda unda nos lo tin ku bisa ey, nos tin ku wak, laga bisa Hulanda, si e bira 300, si e bira 400, e ora nos lo kuminsá wak bon òf kon? E ta dependé di sierto sirkunstansianan, pero en berdat bo ta wak e proporshon di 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 hendenan, anto bo ta wak e rapides di plamamentu, si nan ta logra isolá si òf no, òf make a standstill, òf si e ta sigui bai. It's fluid, no? Bo tin ku wak sierto konan pa disidí ki ora bo ta bisa en bèrdat e pais ei ta forma un peligro. Bo ta wak tambe bo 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 serkania i bo serkania tambe virtual, no? In de zin van si bo tin hopi kontakto ku e pais ei en kestion si òf no. Mi no a bisa trouwens ku nos ta preokupá, mi a bisa esei ta e paisnan kaminda bo ta bisa e chèns ku bo ta haña e malesa ta mas grandi, enton p'esei bo ta hasi e preguntanan ei na entrada serka imigrashon. Pero preokupá, ya, wat heet preokupá? Bo sa ke ta bin, ke men bo tin ku e medidanan ku bo ta tuma ta juist evitá pa nan drenta òf pa e plama. Pero mi ta comprende e pregunta, solamente no tin un no tin un linea fiho caminda bo ta bisa 2%, 3%, 4%, ta depende di mas cos, ta depende di e rapidez cu e ta plama, ta. Ta dependé si a logra di kontené si òf no. Por ta den kuminsamentu bo ta mira un un subida rápido pasobra ainda kosnan no ta in place, pero si nan a logra kontené einanan anto e no ta subi mas leu, esei por ta sufisiente pa bo bisa ok, we're we're nos ta nos ta ok, nos ta kere nan tine in de smiezen anto no tin nodi di hasi kosnan straño. Bo Ken ta siguiente dependé. pregunta. Si, bo siguiente pregunta, Sí, Franklin. awor nos nos pais di loke señor Gerstenbluth i señora Römer tambe a nota no, nos hendenan ta bon prepará den sentido mi sa ku tin hende ku ta bon prepará sa, pero dikon mi ta puntra esei pasobra mi a komprendé na aeropuerto por ehèmpel e tin hopi trahadó ku tin un tiki miedu pa si akaso un hende yega ku síntoma laga nos usa asina i Wak, un kaso a sosodé ayera tambe. Mi ta bisa ta coronavirus, no ta esei. Pero, por ehèmpel, ora un hende muri, anto nan nan sa ku e hende muri dor di un grip duru, so e tabata tin grip. Ora a bai buska e persona aki, el a muri na un apartamento, bo ta mira tur hende a atendé normal. Ke men nan a drenta, wak, polis ku tur eseinan. Tin un protocol pa wak, paso señor Gerstenbluth ta waarschuw pa hendenan cu tin griep tambe, keda bo cas, bel enzovoorts. O mesun cos ta conta ora bay busca un hende cu a fayece door di un griep. Mi sa, nan mester ta mijo informa pa wak con nan ta atende mas mas cu cautela cu e situacion aki, paso coronavirus por drenta nos pais sin cu nos sa mes tambe. Pasobra un hende no tabata malu, anto awor el a bira malu akinan. Mi ke men kaso di Iran ta papia boekdelen. So na Iran tambe ta ta dor ku hende muri nan e sa ku hepa coronavirus seka seka nan. Na mi na mi purba nuanseer algun kos no. Mi ke korda bo bek no, e mayoria kasonan di morto na Kòrsou no no ta grip ni corona. Nan no ta. Nos ta papiando over di mortonan dor di cardiovascular, nos ta papiando nan over di cancer, nos ta papia over di accident di auto, homicidio, t'esey t'e conan cu ta mata nos. No a virus. No a corona. No tin corona. Nos no tin cu laga nos mes wordo haci loco dor di corona ni dor di otro cos di virus. Infectieziekten no ta un problema grandi na Kòrsou. Tòg nos tin ku dediká atenshon pasobra manera bosnan ta mira ora tin un malesa infekshioso nobo ku ta surgi, pániko rònt mundu, no na Kòrsou so. Anto bo tin ku atendé kuné pasobra e problema ta si algu nobo drenta bo pais anto bo no tin inmunidat p'e, e ora e por kousa problemanan grandi riba nivel soshal, riba nivel ekonómiko, whatever you want to call it. Anto riba nivel di salú tambe naturalmente. Anto pasobra e tin abilidat di ora e krea un problema grandi den un forma rápido, p'esei bo tin ku tuma yen akshon. Ta tuma masha hopi tempu di nos. Pero e bèrdat ta, otro malesanan ta kousa mas problema pa nos. Tòg nos tin ku hasi esaki derbei. Nos mester, i nos ta hasié tambe. Pero e otro konta mas prinsipal, no lo straña mi ku e morto ku abo ta referí na dje ta algu otro. By the way, no tin korona na Kòrsou. E informashon ei ketu bai ta bálido. E informashon ei nos tin ku duna tur nos servisionan ku ta atendé ku hende pafó tambe. Esei nos ta hasi. Nos ta hasié ketu bai. Lokual nan a hasi ku e shon ayera ta kompletamente oké. Anto nan tambe tene kuenta ku prensa por ta ta bai wak, ta bin otro verhaaltjesnan ku por ta ta korona, nan sa kinan ta bezig kuné. Polis mes mes ora a alerta nos, no pa nos bin wak etc. Pero djis pa laga nos sa kiko ta pasando ku nan mes ta kere ku por ta hendenan ta bai bisa otro kos, anto lokual no ta berdad. Esei no a sosode. Nan a handle kompletamente korekto. Bon, na mi pareser. E persona mes nan a duna mi sin ku mi puntra, nan a duna mi tur e informashon ku tabata nesesario pa duna mi. Nan a bisa mi nan bai chèk, nan sa keshon ultimo bia ku e persona ku a muri e no a sali for Kòrsou fe 2015, el a ta tei un par di siman pafó el a bin bèk, e tabata na Kòrsou tur e añanan ei, e no ta tin kontakto ku niun hende otro, bla di bla di bla di bla bla. Ke mende? Kiko chèns ta da ku e ta tin korona? Nul. Anto nan sa, nan a tuma tur e datosnan ei, anto ami mes no mester a puntra nada, mi a haña nan op een schoteltje gepresenteerd. Prima, perfect, perfect. Na airport, na mi bisa algu daarover tambe. Si, kasi sigur, si bo ta puntra mi, nos a tene seshonnan di informá tur hende ku ta traha na airport? No. Nos a purba lokalisá i haña mas tantu hende ku ta posibel. En todo kaso nos a focus riba e hendenan ku ta mas bien posibel pa anda ku posiblemente ku hende ku ta yega di un pais ku ta transmití òf kaminda tin transmishon grandi kaba ta bayendo rònt. Anto si ta e hendenan ei ku lo mester deal ku hende ku maybe, probablemente òf ta un kaso sospechá kiko nan tin ku hasi pa pa hasi algu. Hendenan ku ta atendé ku hende en general, manera hendenan di imigrashon, hendenan di duana, etc. Por sierto, eigentlik awor aki mi mester na duana pa duna un un informashon session. Ke men hendenan ku ta mas ku bo tin mas chèns ku ta nan ta hendenan ku lo tin ku deal ku hendenan konserní, nan si nos a purba duna mas informashon ta posibel. I nos ta sigui duna informashon. Ke men en bèrdat ta semper posibel ku lo bo bai haña hende ku ta bisa bo, Nos no sa. Nos no a haña informashon. Esei ta keda un problema i nos lo keda duna informashon bastante ku ta posibel. That's not the point. Pero esunnan ku mester sa, anto esunnan ku tin mas chèns ku nan tin, nan lo ta wòrdu envolví den algu, nan si a wòrdu identifiká, anto a sòru pa nan haña informashon ku nan tin mester. Point being, kiko ta e akshonnan ku mester tuma na na tur e akshonnan ku nos tin ku tuma na airport ta dirigí riba e idea ménos hende ta posibel ta ta anda ku e persona ku a wòrdu di target komo un hende un kaso sospechoso, ménos hende lo mester bin den kontakto kuné i mas lihe ku ta posibel pa bot'é den un ruimte separá pa por atendé ku e persona. Ke men e idea juist ta pa mayoria hende ku ta kanda rond di airport ku nan no sa ni mes. Ku nan no lo mira nada straño ta pasa. Ku nan no lo sal ni mira un bombashi ku yen hende ku ta kanda rond ku ambulans ku pak blanku ku kiko kiko. E intenshon ta pa niun hende mira nada. Pa bo no wòrdu envolví, pa no krea niun pániko, pa niun hende wòrdu posiblemente pensa, ey, pero mi ta den kontakto. Bo no sa, bo no ta suppose di sa, solamente esunnan ku tin ku atendé ku e kaso, nan ta atendé kuné. Ke men e estramin, e lógika tras di lokual nos ta hasiendo pa juist evitá pa tin hopi hende ku mester atendé ku e asuntu. Nos ke tende e kantidatnan ei mas mas limitá ku ta posibel. Rick Hart, por fabor. Meneer Gerstenbluth, waren er op Curaçao al verdachte gevallen? Is er al getest op corona? Ik, ik geloof, als ik het niet fout heb, er waren wat mij betreft geen verdachte gevallen. Er zijn, als je verdacht bedoelt, dat zijn mensen die die hun, hun toestand overeenkomt met de casusdefinitie. En de casusdefinitie die zegt duidelijk, er zijn een aantal dingen. Je moet koorts hebben, dan wel kortademig zijn of probleem met ademhaling, dan wel hoesten. En je moet zijn gekomen binnen de 14 dagen daarvoor of zijn geweest in een, in een land of in een regio met wijdverspreide transmissie. Of contact hebben gehad met een andere persoon waarvan bewezen is dat die COVID-19 had. Ja, dus en de symptomen en in een land met wijdverspreide transmissie, dan wel iemand die, die bewezen COVID-19 heeft gehad. Die combinatie hebben we op Curaçao niet gehad. We hebben niet iemand gehad die komt van een wijdverspreide transmissieplek, dan wel in contact geweest is met iemand met bewezen corona, dan wel symptomen heeft gehad. Mensen hebben symptomen en voldoen niet aan de rest. Mensen hebben symptomen of niet alle symptomen en voldoen niet aan de rest. Dus die combinatie hebben we tot nu toe bij mij weten nooit gepresenteerd. Is er iemand getest? Volgens mij wel, maar dat was tegen de regels. Eén. Waarom tegen de regels? Omdat hij niet voldeed aan de casusdefinitie. Omdat er eigenlijk naar mijn smaak geen reden was om de paniek te trappen en dat te doen. Het is wel gebeurd. Achteraf gezien had dat niet moeten gebeuren, denk ik. Maar goed. Maar, dus naar waarheid, ik ben op de hoogte dat inderdaad iemand getest is. Daarom kan ik die vraag niet, jammer genoeg, niet negatief beantwoorden. Maar was het iemand die had moeten worden getest? Nee. Hoe zit het met het ziekenhuis? Want in Nederland is een ziekenhuis geweest waar ze niet getest hebben op het moment dat ze dat wel hadden moeten doen. Hoe voorbereid zijn ze hier in het ziekenhuis? Nogmaals, dank voor de vraag, maar ik denk dat ze goed voorbereid zijn. In de zin, ze hebben een eigen outbreak management team speciaal voor corona. Ze hebben een protocol neergezet om hoe te handelen met gevallen die binnenkomen. Ons beleid, en wij zijn leider daarin, omdat het natuurlijk eerst gaat over detectie, introductie van een virus, detectie van een virus, voorkom mitigatie dat het verder verspreidt, dat soort dingen. Dat zijn dingen des public health. En natuurlijk moet dat gaan in combinatie met het ziekenhuis. Waarom? Want op een gegeven moment, als iemand ziek genoeg is, dat die ziekenhuisopname vergt en behandeling in het ziekenhuis vergt omdat die dermate ziek is, dat is eigenlijk stap 2, 3, 4. Eigenlijk is ons beleid erop gericht om zoveel mogelijk mensen uit het ziekenhuis te houden. Ja, dus de focus van alles wat wij doen moet plaatsvinden daarbuiten. Want wij moeten eerst ons werk doen en zorgen dat iemand niet eens zo ver komt. Nou hebben we dat niet in de hand als je zodanig ver bent dat de virus jou heeft aangedaan. Dat er een super geïmponeerde bacteriële infect er bovenop is gekomen en je ernstig ziek wordt. En het tijd wordt of er een indicatie is om in het ziekenhuis te komen, dan moeten we wel. Daarvoor hebben we gesprekken met het ziekenhuis. Daarvoor zijn we in contact met het ziekenhuis. Daarvoor zijn die protocollen op elkaar afgestemd. Daarom is het nodig dat het ziekenhuis van tevoren wordt ingelicht en dat wij dan met de ambulance persoon daar brengen. Dat die geïsoleerd wordt meteen als hij in het ziekenhuis komt. En dat zij ook een beperkte groep mensen hebben die met de patiënt omgaan en niet de hele bubs van het ziekenhuis weer. Om juist nogmaals te voorkomen dat er meer mensen in contact komen met. Dat weten ze, dat hebben ze ook in een protocol staan. Dus ik denk dat dat oké is. Nou, wat betreft uw vraag dat er een ziekenhuis gesloten moet worden, daarom, wij hebben het voordeel dat onze lijnen redelijk kort zijn. We hebben een kleiner eiland, lijnen zijn kort, we hebben maar één ziekenhuis, mensen kunnen niet naar verschillende. Ja, er is een tweede ziekenhuis, maar er is maar één ziekenhuis die 24 uur opvang heeft. En die beademingsmogelijkheden heeft, die een NICU heeft, die een intensive care heeft, et cetera, et cetera. Dus jouw ziekenhuis waarin je deze mensen zult opvangen, dat is duidelijk dat het het CMC wordt. Dus de lijnen zijn kort. Wij zijn ook dagelijks met elkaar in contact. We houden elkaar op de hoogte van wat we aan het doen zijn. Dus dat zijn systemen die goed op elkaar afgestemd zijn. Dus zodra wij denken dat er iemand is op het eiland, dan weten zij dat ook. We hebben ook afgesproken, dat heeft de minister ook voor gezorgd, dat zowel het laboratorium die de testen doet, als het ziekenhuis die mensen moet opnemen, dat als iemand gedetecteerd moet worden op het eiland, dat het bericht naar jullie toe en dus naar de bevolking toe alleen maar van één kanaal komt. Omdat alle berichten over fake news, bladibladibladibla, daar hebben we geen zin in. We willen niet rariteiten hebben, dus er komt maar van één plek en dat is de overheid. En dat vergt dus dat al die instanties die daaraan werken, contact hebben met elkaar. En dat we van elkaar weten, wat gaan wij zeggen, dat we met één geluid spreken, dat we elkaar niet tegenspreken, dat we goed hebben afgesproken met elkaar. Wat is er aan de hand? Hebben we het allemaal goed op elkaar gezet, weten we wat we zeggen en dan treden we naar buiten. Dus ik denk, wat dat betreft, de protocollen zijn er, de mogelijkheden zijn er, een backup plan is er ook. Wat er in Nederland gebeurd is, is inderdaad dat er achteraf iemand langdurig aan een beademing zat en niet is getest en pas later getest werd. En als je iemand hebt die langdurig daar heeft gezeten in een intensive care afdeling en dan achteraf blijkt dat je een onverklaarbare pneumonie hebt gehad, die ze vervolgens later denken, hé, zouden we deze toch niet moeten gaan checken op corona, en dat blijkt zo te zijn, dan heb je een probleem dat je op een secluded, geïsoleerde afdeling langdurig iemand hebt gehad die anderen heeft kunnen besmetten, die ook vulnerabel waren, die gevoelig waren, die susceptibel waren omdat ze in een risicogroep zaten. En dan moet je andere maatregelen gaan treffen. En dat is eigenlijk de reden waarom ze besloten hebben, in ieder geval die intensive care afdeling te sluiten en misschien ook wel het ziekenhuis. Maar dat is een heel speciaal geval. En ik kan nu niet voorzien, ik kan me eigenlijk niet indenken dat zo'n situatie zich op Curaçao zou voordoen. Bovendien heb je je les ook geleerd. Als jij een onbegrepen pneumonie hebt die je niet kunt verklaren via andere mogelijkheden, dat zou inderdaad ook in het ziekenhuis een reden zijn om te gaan testen. Allerlaatste vraag voor vandaag, Rick. Ja? Laatste vraag voor mevrouw Camelia Römer. In Italië is het intussen zo dat daar steden zijn gesloten, omdat er zoveel besmettingen zijn. Is er ook zo'n soort noodscenario al klaar voor Curaçao? We zijn voorbereid bij de algemene rampenplan. Ik moet zeggen, ik heb zelf ook met de crisismanager van Curaçao gezeten. Dat is de heer Fer. Met de heer Bagina, die dus zijn tweede man is. Ze hebben met hun team vergaderd, maar ook met ons. Want er, laat ik zeggen, ik hoop ook dat we op nul blijven, maar je moet vooruitdenken. Dus als je een scenario bedenkt, waarbij bijvoorbeeld de helft van je politie uitvalt, de helft van je verpleegkundigen, je scholen moeten sluiten. Dus daar hebben wij al over nagedacht, over dat je openbare ordeproblemen zou kunnen krijgen. Dus eigenlijk, dan spreek je eigenlijk van een ramp. Zo heet het in de wet. En daar hebben we ons wel op voorbereid. Zij hebben dus ook echt gezeten, ook alle informatie gekregen van ESI. En ik ben eigenlijk een stap verder gegaan. Ik heb tegen mijn collega's gezegd: oké, we zijn voorbereid voor een ramp, maar laten we nou een andere stap gaan doen. Ik zal u zeggen waarom, want ik vind het ook een goede gelegenheid voor het land om zich te trainen. En later niet alleen het draaiboek van de heer Gerstenbluth te hebben die over de ziekte gaat, maar ook bestuurlijk in brede zin. Dus ik maak van de gelegenheid gebruik. Dus ik heb gisteren een stuk voorbereid en met mijn collega's doorgenomen, waarop ik heb aangegeven wat je op volksgezondheid kunt krijgen: onderwijs, economie, toerisme, sociale aangelegenheden, ambtelijk apparaat. Het zou allemaal kunnen uitvallen dat je gebrek aan voedsel hebt, dat je bijvoorbeeld moet communiceren, de internationale communicatiekanalen zijn dicht. Dus dat hebben we allemaal in beeld gebracht. En we hebben gevraagd aan de SG-beraad, hebben we een beslissing geformuleerd dat ze bij elkaar komen met de crisismanagement, met de beleidscoördinatie en dat ze dan over al die mogelijkheden lopen. Dus we zijn heel ver van een dergelijke scenario, maar het is inderdaad zo dat je dat soort scenario's wel over na moet denken en voorbereiden. Dus we hebben de huidige scenario. We hebben een scenario waarbij er wel mensen ziek zijn. Dat is nog de heer Gerstenbluth. Dan hebben we een scenario, dat is het rampenbestrijdingsplan. Ze hebben nog ebola-plan en al dat soort plannen. En dan heb ik nog de escalatie als denkmodel erbovenop gezet. We hebben ook alle formele beslissingen genomen, zoals duidelijk aanwijzen van de heer Gerstenbluth als de operationeel leider. Dus de wetgeving waar mevrouw Germont naar verwees, dat die besmettelijke ziekten zijn aangewezen, zodat je mensen ook verplicht kunt garanderen of kunt isoleren. Dus alle mensen zijn aangewezen. We hebben het team uitgebreid, extra mensen getraind. Ook op managementniveau hebben we het team groter gemaakt. En ja, ik moet zeggen, nogmaals, ik hoop dat het op nul blijft. Maar het is wel een goede exercitie om te hebben. En het heeft ook bepaalde, ik denk in bepaalde richtingen voor de toekomst. Zoals je bijvoorbeeld 1 keer per jaar zou kunnen simuleren dat je een dergelijk geval hebt. Zoals ook met bijvoorbeeld vliegrampen wordt gedaan. Daar is iedereen mee bekend dat je dan een ramp hebt, zogenaamd in de haven of op vliegveld. Dus ik denk dat je in de toekomst ook een ramp moet simuleren, laat ik zeggen, in de gezondheidszorgsector. Dus het antwoord is ja, we zijn steeds door aan het denken. Ik heb vandaag ook bijvoorbeeld mijn collega's van Aruba en Sint Maarten een appje gestuurd van: zullen we videoconferences kijken, waar zouden wij elkaar in bij kunnen staan mocht het zover komen. Dus dat soort dingen doordenken. Ook binnen het Koninkrijk is die vraag ook al gesteld. Volgende week zal een gesprek zijn met ook iemand van Nederland, van onze eilanden, waarbij je dan kijkt, oké, is er nog iets wat je kunt doen? Maar ook hier heeft de heer Ver natuurlijk al met de militairen gesproken. Dus al dat soort maatregelen zijn wel genomen. Extra bedden van CHOS, mogelijkheid van veldhospitaal en dergelijke. Maar natuurlijk hopen we dat het niet zo ver komt. Moet je nog een allerlaatste? Oké, okay. Mirando ku nos a yega na final di nos di prensa, mi tin ku informá tur hende ku e intenshon tabata ta i ta ketu bai ainda di duna un rekuento di 5 minüt tur djaweps promé ku rueda di prensa di Konseho di Minister. Un update over di coronavirus. Awe el a bai un tiki mas largu, no ta nada, e ta promé bia, anto mi ta kere ku ta ta nesesario tambe pa e lo a bai asina aki. Pero nos lo sigui organisá un seshon promé ku Konseho di Minister su rueda di prensa kuminsá di 15 minüt kaminda ku dòkter. Gerstenbluth Of un of kolega. Un kolega di Ministerio di Salú lo duna un rekuento òf un update riba tur loke ta tumando lugá relashoná ku coronavirus. Mi ke duna danki na nos minister, señora Römer, danki na Dr. Izzy Gerstenbluth i tambe danki na kada un di boso ku tabata aki presente awe tardi. I laga nos